Tere päevast! Oleme alustamas RMK veebiseminari, mis räägib biostimulantist Argrow ja selles mõjust noorte puude kasvule. Vaikselt veel inimesed kogunevad, aga ma juba teen sissejuhatuse sellest, et mis meid täna ootab. Esiteks teadmiseks teile, et RMK tegelikult sellised veebiseminare teaduspektidest ei olegi varem teinud, aga see on uus soov, mida me soovime oma metsamajanduse ja looduskaitseliste objektide puhul ellu hakata viima, et oleks võimalust ka kõigil, kes metsamajandamise ja looduskaitse vastu huvi tunnevad, kas siis maaomanikuna või seal töötajana, saaksid ikkagi selle praktilise infoga kätte, mis teaduspektidest tuleb. Ja täna teemegi selle otsa lahti ja Toomas Väed, siis RMK metsakasvatustalitus juhataja ja Reimo Lutter Maaülikoolist metsakasvatuse noore professor siis räägivadki ühes projektist, mis kevadel lõppes. RMK tegelikult teadusprojektide rahastamisega on juba ligi 20 aastat tegelenud ja seni olete kuulnud kindlasti erinevaid tulemusi, kas siis Maaülikooli konverentsidel või mujal. Kindlasti soovime ka mõne projekti puhul saada edaspidi metsas kokku, aga vaatame, kuidas nendega läheb. Et täna siis alustame veebis. Mõned kokkulepped, millest proovime kinni pidada ja palume teil järgida ja mõned suunised. Ehk siis tänane veebiseminar salvestatakse. Seda on võimalik hiljem järgi vaadata. Veel oluline märkus, et Reimo jagab slaide, et need slaidid kindlasti tulevad hiljem koos videoga jagamisele, et saate ka neid järgi vaadata, et ei pea midagi üles pildistama. Saadame kokkuvõtte sellest seminaarist nii RMK kui Erametsaliidu kui ka Maaülikooli inimestele, kes saavad seda edasi saata ja oma kanalites siis kokkuvõtet jagada. Kui teil tekib küsimusi, nii tahate midagi kommenteerida, siis on meil tänaste esinejatega kokkulepe, et me arutame ja räägime pigem lõpupoole, aga kui jooksvalt midagi tahate ära märkida või üles kirjutada, siis selleks on olemas üleval kast, mis on siis vestlusteks ja Q ja A tähe all siis ehk questions and answers saate sinna ka juba oma küsimusi kirjutada ja proovime ka seal silma peal hoida, et ehk saame mõnele teemale juba jooksvalt sinna diskussiooni arutelu taha, et kui küsimust aeg kätte jõuab, saame sellest juba pikemalt rääkida. Kui lõpuks küsimusteni jõuame, siis üleval on ka käetõstmise märk, et antke käega märku, et tahate sõna saada ja mina siis annan teile lõpus selle jaoks aega. Aga minu poolt on kõik, et inimesed jätkuvalt kogunemad, et meid tegelikult peaks siia tulema umbes 100 kanti. Et loodame, et kõik läbub hästi ja ilusat seminari kuulamist teile. Et esimesena annan siis sõnajärje üle Toomasele, kes siis räägib natuke sellest, miks sellist projekti üldse tarvis oli ja mida siis praanime nende tulemustega pihti hakata, mis me selle teadmisega pihti hakkame. Palun, Toomas. Tere kõigile. Loodan, et mind on kuulda, Kristi. On mind kuulda, väga hea. Tõesti hea meel, et ligi 100 inimest registreerus ja praegu on üle 50 juba siis ka liitunud. Loodame, et neid tuleb siia aina juurde. Et see on väga hea teadmine, et selle vastu on huvi olnud. Ja minu jaoks ka märgiline mingis mõttes, et kui see on selline esimene webinar, kus me oma teadustöid või praktilisi tulemusi siis tutvustame, et see on just metsakasvatusest, et mul on selle üle väga hea meel. Ja kui me saame rääkida enda tööst, siis on see nagu pidupäev sama hea kui oleks metsas, nii et minul on selline väike ärevus ja elevus seest pean tunnistama. Ja võibolla on see millegi suurem algus, et nagu Kristi mainis, võibolla siis edaspidi oma tulemusi teistega jagada sellisel viisil võiks hästi välja kukkuda. Aga miks me sellise teadustöö tellisime ja miks me käed külge panime on tegelikult päris lihtne. Skandinaavia kasutab siis Argrow biostimulaatorit, ehk kui taimed istutatakse, pannakse taimedega siis üks doos sinna kaasa. Ja olin sellega natukene varem kursis, aga minuga võttis ühendus siis rootslane, kes ütles, et nemad seda toodavad ja kasutavad paarikümne miljoni taime siis istutamiseelselt seda metsas. Ja mõtlesime, et proovime ka ära, et ise tehtud, hästi tehtud.
Ja kui vaadata neid rootslaste tulemusi, siis need tulemused on väga-väga head ja me tahtsime näha, et kas see päriselt ka töötab ja mõtlesime, et teeme siis sellise katse. Natukene numbreid. Me otsime kogu aeg võimalusi, kuidas paremini, kiiremini saada metsad uuendatud. Meil on 47 000 hektarit uuenemisfondis, aastas istutame 21 miljonit taime, et see maht on suur ja iga lisakäik, mis meil on selleks, et selles kiires dünaamilises protsessis saada mets paremini uuenenuks, kiiremini, proovime siis kõiki võimalusi leida. Oleme oma tööprotsessides palju muudatusi teinud, on see taimekasvatuses, on see metsakasvatuse võtted metsas, maapinna ettevalmistusviisid, siis seekord mõtlesime, et proovime ära siis selle R-grow, mida siis Skandinaavias kasutatakse. Metsaseadus keelab mineraalväetise kasutamise metsas. R-grow peale meie katse alustamist kinnitati ta siis ka Euroopa Liidu poolt kui biostimulaator. Selle katse tegemiseks me valisime välja mitte metsamaa, mis asub järvselja lähedal. Sellest saab püsikatse ala, see on tarastatud ja me valisime siis mitte metsamaa ja pöördusime siis maaülikooli poole, et see katse ellu viia. Ehk et maandasime kõik riskid. Sellel hetkel me ei olnud päris kindlad, kas ta liigitub mineraalväetis alla või mitte ja seetõttu valisime mitte metsamaa. Ja asukoht on kindlasti ka mingis mõttes nagu sümboolne, et järvsele lähedal seal seda teadust tehakse ja sobib logistiliselt ja teaduse mõttes ka nagu ime hästi. Ja nüüd on see projekt läbi. Esimene etapp, Reemo räägib sellest, aga on kuus hüpoteesi, mis ma mõtlesin välja, mida mina metsakasvatajana tahan teada ja proovisin neid hästi selgelt sõnastada, et teaduse pool prooviks leida vastused konkreetselt nendele küsimustele ja mind väga huvitas praktiliselt see, kas see R-grow mõjutab puude kõrguskasvu, tüvemahtu ja juurekava arengut minu jaoks väga oluline. Järgmine küsimus, mis tekkis, kas see tagab meile selle, et mets saab kiiremini uuenenuks, ehk kui ta kasvab kiiremini kõrgusesse juurekava areneb, siis me saame selle metsa kiiremini uuenenuks. Väga oluline aspekt, kas me võidame selle käigus metsauuenduse hooldamise kordustest midagi, kas edaspidi oleks võimalik R-growt kasutades siis vähendada istutamisalgtihedusi, kui palju teoreetiliselt võiks suurenda puude tootlikus siis pikas plaanis ja milline oleks mõju elurikkusele ja keskkonnale. Ehk need olid need kuus küsimust, hüpoteesi, mis mina panin lauale ja palusin siis maaülikoolil nendele vastuseid. Ja siin kohal annakski sõna siis Reemole edasi, mis siis Reemo teada sai kolme aasta jooksul. Reemo, sõna sulle. Jah, tere päevast. Kõigepealt proovime selle ekraani jagamise ära teha, et see kindlasti meil siin tööle läheks. Nii, Kristi, kas sa kinnitad, et sa näed minu ettekannet ja liigub edasi? Nii, Kristi, ma ei kuulnud. Kõik töötas väga hästi. Hästi, sul on mikrofoni sees. Nii, mina olen siis metsakasvatuse noorem professor Eesti Maaülikoolis, metsakasvatuse ja metsaökoloogia õppetoolis. Ja tõepoolest RMK pöördus siis meie poole 2021 kevadel sellise sooviga, et uurida, et kuidas see biostimulant R-grow töötab siis meie tingimustes. Ja eesmärk oli läheneda teaduslikult, ehk siis püsti panna või üles ehitada teaduslikel alustel nii-öelda toimiv või funksioneeriv katse. Kõigepealt ma võib-olla taustaks ütlen, et kuna tegemist on kommertstootega, siis minul puuduvad igasugused seosed selle turustamisel, et mina olen eelkõige ikkagi teadlane ja teadur
ja ma näitan neid tulemusi lähtudes statistilisest analüüsist, mis me oleme siis oma uurimustöö käigus leidnud. Nii, aga alustame sissejuhatuseks sellest, et mis asi on üldse see AgroGrow biostimulant, et sellest on siin palju räägitud, eelkõige siis RMK poolt, aga ka paljud erametsaomanikud on selle vastu huvi tundnud, et ma võib-olla sissejuhatuseks teeks lühikes ülevaate taustast, et kus on selline asi üldse tekkinud. Kõigepealt siis meil on teadmine, mida on siis Põhjamaades, eriti siis Rootsis ja Soomes väga palju uuritud, et meie metsade ja ütleme siis laiemalt produktsioon sõltub eelkõige lämmastikust, et lämmastik on meil limiteeriv toitaine ja selleks, et majandusmetsades metsi paremini või siis seda puitu rohkem täita, kasvatada vabandust, on siis võimalik seda limiteerivat toitainet kompenseerida ja Põhjamaades on täiesti tavaline metsade täiendav väetamine lämmastikväetistega ja need kogused on seal 100-150 kilogrammi hektari kohta. Aga Rootsi teadlased uurisid lämmastike ringeid natukene täpsemalt ja tõesti sinna on aastakümnete pikkune teadustöö sisse pandud ja tänaseks umbes 25 aastat tagasi publitseeris Rootsi teadlaste rühm ajakirjas Nature, mis on siis selline teaduse mõttes täielik maailma tipp, kus publitseeritakse uuenduslikke asju sellise teadmise, et lisaks senisele teadmisele, et puud omastavad metsas mineraalseid lämmastike vorme, on tegelikult ülimalt olulised ka orgaanilise lämmastiku vormid ja puud neid omastavad. Ja täpsemalt on tegemist siis aminohapetega ja Rootsi teadlased selgitasid välja, et üks selline peamine aminohappe, mida siis puud omastavad, on arginiin. Et ma panin ka siia ühe graafiku, vabandus, see on küll ingliskeelne ja pärineb Rootsist, aga tervikuna, kui me vaatame juurtoitumise nii-öelda siis ulatust erinevatele lämmastiku vormidele, siis tegelikult selle arginiini tähtsus on ülimalt oluline ja võib-olla on ta isegi olulisem väikestele puudele. Ammoonium ja nitraat on mullas väga liikuvad, nad on väga väärtuslikud ja kui neid seal mullas tõesti on, siis paraku suured puud enamasti haaravad nad esimesel võimalusel ära. Lisaks on ju meil ökosüsteemis teisi nii-öelda toimetajaid, on nad siis seened, on nad mõned alustaimeliigid. Ehk siis kui mingi ressurss on piiratud, siis konkurents sellele on väga suur. Ja mis on võib-olla oluline teada, on ka see, et kui me räägime arginiinist või orgaanilise lämmastiku vormidest, siis tegelikult nad ei ole nii liikuvad, kui on mineraalsed vormid. Ehk siis selle tausta teadmise põhjal hakati siis mõtlema, et kuidas on võimalik parandada puude, eelkõige siis noorte puude kasvukiirust, võttes aluseks see teadmine, et ka orgaanilise lämmastiku vormid on puude juurtoitumises olulised. Ja see juures on kindlasti oluline keskkonnakaitseline aspekt, et kahtlemata väetamine on koormus keskkonnale, eelkõige siis meie veeresiimile, siis on ka teadmine, et antud juhul selle AgroGrow või siis arginiini kasutamisel on leostumine või ütleme siis lämmastiku kadu oluliselt väiksem, kui on seda mineraalsete lämmastikväetiste puhul. Nii, selle taustal tehti siis 25 aastat tugevat teadustööd ja võib-olla mis on teistmoodi on ka see, et tõesti eesmärk oli parandada midagi praktilises metsanduses selle teadusliku uue teadmise taustal. Ja siin, noh, kui ma nüüd ei eksi, siis 6-7 aastat tagasi tuligi siis nii-öelda ühel Rootsi ettevõttel välja selline toode, kus on siis sünteesitud kujul see sama arginiin ja koos siis väikse fosfaadiga.
Ehk siis, kui me istutame metsas taime, siis kõigepealt me paneme sinna taime auku ühe väikse koguse R-Grow biostimulanti. Ja seda on siis võimalik manustada sellise dosaatoriga, nagu siin esimese pildi peal pudeli otsas on näha. Või siis teine variant, et ka istutustoru küljes on olemas selline vastav seadeldis, mis siis manustab alati kindla koguse seda biostimulanti või ainet siis sinna taimauku juurde. Et kui me mõtleme, et mida see biostimulant tähendab ja nii nagu Toomas alguses ütles, et tõepoolest tegemist ei ole väetisega, ehk siis biostimulanti võiks iseloomustada järgnevalt, et ta aitab taimedel kiirendada või parandada toitainete omastamist, aga oluline on see, et me ei tõsta olemasolevat mullaviljakust, me ei vii metsaökosüsteemi või mis tahes süsteemi juurde täiendavaid toitaineid. Ta on lihtsalt abivahend, mis stimuleerib siis antud juhul puudel juurde kasvu. Et ma panin ka siia näited, et mis on R-Grow kogus hektari kohta ja me räägime siin olenevalt kultuuri tihedusest, olenevalt siis mitu toosime seda R-Grow preparaati metsa paneme. Me räägime siin 100 kuni 300 grammist lämmastikust hektari kohta, et mineraalväetiste puhul on see praktika üle 100 kilo, 150 kilo. Ja tõesti, alates 2022. aastast on siis ka toote arendus jõudnud siis nii kaugele, et ka juriidiline pool on ära kinnitatud Euroopa Liidus ja tegemist on siis ametlikult biostimulandiga. Nii, ma juba natukene mainisin, et milles see R-Grow mõju seisneb, aga kõigepealt, miks seda siis tehti, eesmärk oli ikkagi saada mets kiiremini kasvama. Metsa uuendamine ei ole väljakutse mitte ainult meil, vaid kõikides Põhjamaa riikides. Ja mida kiiremini me saame majandusmetsas uue metsa kasvama, seda kiiremini hakkab see ökosüsteem süsinikku siduma ja täidab teisi metsa funktsioone. Ja ma usun, et täna on siin koha peal palju praktikuid ja see teadmine on, et ega selle uue metsa kasvama saamine alati nii lihtne ei olegi. R-Grow eesmärk on siis parandada puude kasvukiirust ja säilivust ja kuidas see täpsemalt toimub. Biostimulandi eesmärk on siis stimuleerida või parandada juurte arengut ja läbi selle tekib ka siis sinna juurde suurem koloniseeritus Ectomycorrhiza asentega, kes on siis olulised vahelülid toitainete omastamisel. Ehk siis efekt seisneb selles, et kui meie taimel on suurem juurekava, siis on ta võimeline omastama rohkem toitaineid ja vett ning läbi selle omandama siis antud metsaökosüsteemist rohkem ressursse, ehk siis paraneb taime konkurentsivõime. Veel kord, me ei vii metsa väetist või midagi täiendavat juurde, vaid me abistame taime läbi selle, et me stimuleerime neil siis ühte nii-öelda maalust osa ja täpsemalt siis juurestikku. Ja kindlasti praktikuid huvitab, et mis võiks olla selle preparaadi hind. No, Eesti turul on ta täiesti saadav ja kui vaadata hetke hindasid ja kui me teeme sellise prognoosi, et istutame hektari kohta 1500 puud ja paneme näiteks 2 doosi ühe taime kohta seda preparaati, siis hektari täiendav kulu võiks olla ligikaudusel 126, pisut üle siis 100 euro. Et kui me vähendame doosi, siis jällegi see hind langeb, aga muidugi siin pole arvestatud lisatöökulu, mis pikendab siis istutamise protsessi. Kuigi tervikuna see biostimulendi lisamine on võrdlemisi mugavaks ja kiireks tehtud. Nii nagu ma alguses ütlesin, et meie eesmärk oli teaduslik lähenemine ja me valisime siis ühe kasutusest väljas oleva põllumajandusliku maa. Ma nüüd täpselt maa ajalugu ei oska öelda, aga kindel on see, et põlluharimist seal ei olnud juba mitmeid aastaid. Tegemist oli pigem sellise mahajäetud rohumaaga.
Muld, noh, selline klassikaline, pisut niiskem Lõuna-Eesti mahejäetud põllumaa, ehk siis kui me mõtleme mulaliigi järgi kasvukoha tüübi sobivuse või vastavuse peale, siis viljakas jänesekapse mustika kasvukoha tüüp. Ja kuna tegemist oli teadusliku katsega, siis me kasutasime ühtlast nii-öelda istutustihedust kõikide taimevariantide puhul. Ja need taimevariandid, eesmärk oli siis läbi proovida või uurida peamised RMK kasutatavad istutusmaterjali tüübid. Ehk siis meil oli vaatluse all männipotitaim, kuusepotitaim, kasepotitaim ja lisaks ka siis kasepotpõldtaim, mis on siis ühe aasta kasvanud potis, ühe aasta on ta siis kasvanud põllu peal ja peale seda läheb ta siis metsa. Nii, aga kuna meil puudub tegelikult täielikult teadmine, et kui palju seda agrood võiks siis lisada, siis me otsustasime, et me proovime läbi kaks erinevat doosi. Ehk siis meil on kõik taimetüübid ühe agroodoosiga, meil on kõik taimetüübid kahe agroodoosiga ja lisaks on meil siis kontrollala, kus me ei teinud mitte midagi, et me, mis tähendab seda, et me ei lisanud preparaati. Ja kõik need kombinatsioonid on siis esindatud kolmes korduses, sellise proovijala suurus on 20 korda 20 meetrit ruut ja kokku tuleb siis 36 sellist väiksemat proovijala, kõik nad on siis juhuslikult paigutatud üle terve selle katseala. Ja uuringuperiood oli siis 3 aastat, ehk siis me vaatasime 3 aastat puude kasvu ja nende arengut. Katselal teostati maapinna mineraliseerimine, et kui me vaatame ka seda vasakul olevat pilti, siis tegemist on küllaltki ühtlase alaga, ehk siis jällegi selle alavalikul oli tähtis võimalikult homogeenne algseis, et me võrdleksime nii-öelda asju, mida saab hiljem omavahel võrrelda. Ja see ala sai ka tarastatud just selle eesmärgiga, et hoida eemal ulukid, ehk siis vältida igasuguseid tegureid, mis võivad seda teaduslikku tulemust siis mõjutada. Nii, aga liigume siit edasi tulemuste juurde. Ja siin on siis esitatud 3 aasta tulemused puude säilivuse kohta, ehk siis ka edaspidi see valge tulp on alati kontrollala, kus saargrood ei ole. Hele hall on siis aargroo ühe doosiga ja see tume hall on siis aargroo kahe doosiga. Ja 3. kasvuaasta lõpuks oli meil teadmine või järeldus, et aargroo ei ole tegelikult parandanud puude säilivust. Välja arvatud siis võis täheldada teatavat erindit kase potpult taime puhul, kus siis 3. aasta lõpuks oli puude säilivus aargroo kahe doosiga 17% kõrgem kui kontrollalal. Nii, kuidas need puud siis kasvasid? Tervikuna võib öelda, et statistiliselt usaldatavalt reageerisid sisuliselt kõik taimetüübid ja see mõju avaldus eelkõige siis, kui me kasutasime kahte aargroo doosi. Mõju ei olnud ainult kaskpotpult taimele, aga näiteks kasepotti taimele oli siis peale 3. kasvuaastat kõrguskasv suurem 29%, männi potitaimel oli kõrgus suurem 14% ja kuusepotitaimel oli kõrgus suurem 8%. See on nüüd suhteline hinnang. Jällegi, kui me vaatame absoluutväärtusi, siis see sama kasepotitaim, mis kasvas 29% paremini, siis absoluutskaalal tähendab see 35 sentimeetrit parem kasv. Ehk siis tegelikult ühtepidi täiesti oodatav tulemus, kui vaadata ka Põhjamaade uuringuid, ehk siis me ei tõsta mulla viljakust, vaid me soodustame toitainete täiendavat omastamist läbi juurekava arengu. Ja seetõttu võib-olla praktikule need tulemused väga atraktiivsed kõrguskasvu osas,
ei pruugi tunduda, aga statistiline mõju oli siin täiesti olemas. Kus aga avaldus see mõju selgemalt oli siis tüveruumala, ehk siis kui me võtame arvesse ka diameetri ja kõrguse, mis võibolla iseloomustab siis, noh, võibolla küll selline metsanduslik termin, aga sellist puu üldist seisundit või lopsakust ja siin me nägime, et siis peale kolmandat aastat oli kase potitäim sisuliselt kaks korda suurema tüveruumalaga kui kontrollalal. Potitaime puhul oli selge mõju olemas ja samuti ka siis kuuse potitaime puhul oli mõju 51% suurem. Ehk siis mõjud on täiesti olemas, aga jällegi, et me räägime siin kolme aasta esmastest tulemustest. Nii, siis meid ikkagi huvitas see küsimus, et kui rootslased meie poole pöördusid, et ja tõid välja, et see agro mõju avaldub siis paremas juurte arengus, siis loomulikult tekis ka meil huvi aru saada, et kuidas on siis puud juuri kasvatanud. Ja me kaevasime siis mudelpuid välja, mille põhjal me siis hindasime maapealse osa biomassi jaotust ja vaatasime siis täpsemalt, et kui palju siis täpsemalt puudel juuri on, see tähendab siis nii jäme kui ka peenjuured. Ja tõepoolest selles mõttes tulemused lähevad väga hästi kokku kase potitaime üldise nii-öelda agrow positiivse mõjuga, kus siis kahe doosi korral oli puudel kolmandiku võrra rohkem juuri. Mõju oli ka kuuse potitaimele, kus siis juurtemass oli 14% suurem. Samas kase põldtaimel ja männi potitaimel me juurtes nii selgeid mõjusi tegelikult ei täheldanud. Nii, ma alguses mõtlen, et agrow selline üldine kontseptsioon on keskkonnasõbralik lähenemine, kus siis leostumine on minimaalne. Ja ma tõin siia lihtsalt mõned näited sellest, kui aeglaselt on see graanul lagunev. Noh, ma usun, et teil on mingisugust kogemust, kui te olete aias peenrale pannud mineraalset lämmastikku. Kui sinna tuleb vihm või kastata, siis see sisuliselt sulab koheselt. Agrowga on pisut teistmoodi, et kui me siin mudelpuid välja kaevasime ja vaatasime nende juurestiku arengut, siis need valged täpid siin osaku poolsel pildil, need on need graanulid, mis ei ole veel esimese aasta lõpuks lagunenud. Ja siin paremal pool on siis foto mikroskoobi alt, kus me näeme, et üks puu on siis oma juure ümber selle graanul kasvatanud, ehk siis see graanul ei ole ka teise aasta lõpuks veel täielikult lagunenud. Ja siis graanuli lagunemis aeg ja protsess on aeglane ja sealt eraldub siis nii-öelda järge mööda või aeglaselt taimele siis seda sama orgaanilist lämmastikku koos selle väikse fosforiga. Nii, see oli siis selline võibolla natukene ka teaduslik vaade, aga nii nagu Toomas ütles, et me panime paika projektis praktilised väljundid, need küsimused, millele siis RMK ootas vastuseid selle kolme aastase projekti perioodi jooksul. Et see oli jällegi väga, väga positiivne ja jällegi ka meile teistsugune kogemus, et tihti peale, kui me räägime teadusprojektides, siis nii selgelt tellija, noh, vähemalt minul puudub kogemus, et oleks sõnastanud need selged uurimisküsimused ja hüpoteesid, millele tuleb siis selle projekti käigus anda vastused. Ja see esimene küsimus, mis ma siin endale sõnastasin või võtsin siis nii-öelda meie lepingust välja, oli see, et kui palju kiiremini või kas on võimalik saavutada metsa uuenenuks arvestamine, kui me vaatame siis metsaseaduse kriteeriume, ehk siis taimede arv ja kui palju neid taimi peab olema siis selle minimaalse kõrgusega. Ja vastus on väga lihtne, et tegelikult ega me väga ei saa. Mingi majandusega võime öelda, et kuuse potitaim saavutas
ühe aasta varem selle metsaseaduse kriteeriumi, aga jällegi need vahed on niivõrd väiksed, et me räägime siin mõnest sentimeetrist kõrguskasvu erinevusest, et pigem on see järeldus, et ega me väga kiiremini ei saa metsa uuenenuks arvestada. Siis järgmine küsimus oli seotud hooldamisega, et kui me räägime metsastamisest või nii-öelda uue metsa rajamisest, matult suur kululiik on taimede hooldamine. Ja siin tekis küsimus, et kas on siis võimalik kokku hoida hoolduskuludelt, kui me kasutame biostimulanti. Vastus on, et tegelikult selle 3 aasta jooksul me ei saa kokku hoida kultuuri hoolduskuludelt. Ma tõin siia näiteks selle sama kasepotitaime, mis on siis kõige paremini või kõige selgemalt reageerinud. Ja kui me vaatame seda absoluutväärtuses erinevust, esimene aasta oli see vahe 11 sentimeetrit, teisel aastal 23 sentimeetrit, kolmandal aastal 35 sentimeetrit, et meie siin nii-öelda ühiselt järeldasime, et see ei ole piisav erinevus, et RMK või mis tahes nii-öelda metsanduse praktik jätaks nüüd selle kultuurihoolduse tegemata, sest absoluutväärtus antud kasvukoha tüübil ikkagi eeldab, et me teeme rohurindehooldust. Siis järgmine küsimus, et kas biostimulandi mõjul on paranenud puude säilivus ja see võimaldab vähendada istutamise algtihedust. Minu vastus või siis meie uurimuste vastus on, et ei ole võimalik vähendada puude istutamise algtihedust, sest me ei näinud, et taargrau oleks parandanud siin oluliselt puude paremat siis ellujäävust. Noh, me võime siin öelda, et kasepotpõld taime puhul oli 17% parem, samas kasepotpõld taime puhul, kuna taime algsuurus on suurem, me istutame seda ilmselt vähem kui kasepotitaime metsa, et kas me nüüd võtame selle siit selle teadmise, et istutame nüüd hektari kohta seal 100 taime vähem, noh, pigem mitte, et see mõju võiks olla kindlasti suurem. Siis järgmine küsimus oli seotud natukene tuleviku vaatamisega, ehk siis kas me saame aargrau kasutamisel tulevikus rohkem puitu või kas saabub parem mahuküpsus. Siin sai tehtud usinalt modelleerimise tööd ja lõpuks, kui ma vaatasin neid tulemusi, 3 aasta kasvupõhjal on väga keeruline modelleerida tervet raieringi teadmisega, et see sama kase potitaim, kui me teame, et 3 aasta vanuselt on puistu kõrgus seal 154 sentimeetrit aargrau kasutamisel kontrollalal 35 sentimeetrit väiksem ja kui me nüüd kasvõi modelleerime H50 indeksid, siis see tuleb juba 3-meetrine erinevus ja ma ei hakka siin neid tagavaranumbreid ütlemagi. Ehk siis jah, tõepoolest nii varajases staadiumis anda selliseid hinnanguid, et me nüüd mudelite põhjal saame siin 50 või 100 kuupmeetrit puitu rohkem, on natukene liiga optimistlik ja ohtlik. Aga mida saab öelda ja mida me oleme ka siin välja toonud, kui me räägime näiteks turberaietest, et kui palju turberaiete puhul mets kasvab aeglasemalt, seda kasvu on tõepoolest väga keeruline modelleerida. Et kui meil on teadmine, et kasepotitaime puhul saavutas teisel aastal aargrau 2 doosiga nii-öelda katsetöötlus keskmiseks kõrguseks 116 sentimeetrit, siis kontrollalal, see on siis 3. aastal see valge tulp, läks sama kõrguse saavutamiseks 1 lisakasvuaasta. Ehk siis, kui me nüüd mõtleme selle metsa tootlikkuse või produktsiooni peale, noh, tegemist on viljaka mullaga, keskmine juurdekasv on 12 kuupmeetrit hektari kohta aastas. Teoreetiliselt me võime öelda, et me näiteks kasepotitaime puhul oleme siis võitnud 1 kasvuaasta. Et kontrollalal on kulunud lihtsalt 1 aasta kauem, et saavutada sama kõrgus, mis siis aargrau 2
laktoosi kasutamisel, kuidas puud kasvasid. Ja viimane eesmärk, mis oli võib-olla seotud selle püsikatseala arendamisega, et me ei taha teha midagi põlve otsas, vaid me tahame pikaajalisi mõjusi ja järeldusi välja anda ja aru saada, kuidas pikaajaliselt see aargrau mõjub. Siis me kaasasime ka siis sellised elurikkuse ja keskkonnamõjude uuringud ja see toimus siis projektis algkirjelduste läbi viimisel, et esimesel aastal, kui katsed ja puud said istutatud, siis me viisime läbi soontaimede ja samalde hinnangud, et näiteks sellel samal katsealal kirjeldati siis kokku peaaegu 100 soontaimeliiki ja 20 samblaliiki. Selge see, et 3 aasta jooksul ei saa midagi väga olulist juhtuda või muutuda, aga mis on võib-olla oluline tulemus või mis tuli meil statistiliselt välja, kuna maapind mineraliseeriti, siis jällegi võib-olla selline huvitav tulemus on see, et maapinna mineraliseerimine tõstis hoopis liigirikkust ja see tuleneb sellisest lihtsast nii-öelda olukorrast, kus me oleme siis paljastanud mineraalpinna ja loonud siis ajutised või lühiajalised kasvukohad või kasvu keskkonna pioneerliikidele, ehk siis jällegi võib-olla selline kõrval tulemus, aga antud juhul siis tuli ta meil statistiliselt välja, aargrau enda mõju liigirikkusele ei olnud. Ja lisaks me kirjeldasime siis mulla süsiniku ja toitainete algseisu ennem tegelikult ka istutamist, kui olid need katserudud meil paika märgitud. Ja eesmärk on siis siin pikaajaliselt vaadata, kuidas need erinevad katsetöötlused ja tegelikult ka puuliigid mõjutavad siis mullaviljakust ja süsiniku sisaldust, nii et mullast toimuvad protsessid on võrdlemisi aeglased, kuna me ei tõstnud mulla viljakust, me ei pannud siin midagi täiendavalt sellisel määral juurde, et ta võiks kohe avalduda siis mulla viljakuses, siis kindlasti need nõuavad pikemaajalisi teadusuuringuid. Nii, Toomas alguses rääkis, et rootslased on pikemalt selle aargrau uurimisega tegelenud, ja selline peamine teadust publitseeritud artiklid on eelkõige tulnud labortingimustest, kus on siis väga kontrollitud keskkond ja tegelikult neid uuringuid reaalses metsas või siis nii-öelda päris looduses on võrdlemisi vähe ja rootslastel on üks siis katseala, mida nad on kõige kauem monitoorinud ja see on siis vaadanud hariliku männi kasvu Kesk-Rootsis ja võrrelnud siis aargraud ühe doosi kasutamisel versus kontrollala. Ehk siis see roheline värv siin on aargraud 1 doos ja see orants värv on siis kontrollala. Ja kui me nüüd natukene vaatame neid graafikuid või süveneme, siis tegelikult on see pilt mingis mõttes üsna sarnane sellele, mida meie oma uuringus leidsime. Ja kui nüüd vaadata seda vanuse aegrida, siis ma märkisin siin ära tüveruumala juures 3. kasvuaasta, et me oleme oma uuringutega täpselt samas faasis ja sisuliselt on see tulemus väga sarnane, mis näitab seda, et kindlasti sellel preparaadil on oma mõju, aga kui me vaatame siin need järgmised kasvuaastaid, siis see mõju peaks avalduma selgemalt järgnevate aastate jooksul. Ehk siis me ei saa panna seda noort taime kohe taevasse kasvama või suurtesse kõrgustesse, kui me pole mullaviljakust teadlikult tõstnud, vaid me oleme soodustanud eelkõige toitainete omastamist. Ja kui nüüd lühidalt kokku võtta, siis 3 aasta tulemuste põhjal võib öelda, et jah, statistiliselt on aargrau mõjutanud positiivselt puude maapealset kasvu, aga absoluutväärtuses on see mõju pigem tagasihoidlik.
Meie katses on siis välja tulnud R-Grow see peamine mõju, kus siis tõepoolest me näeme siin, et puud on kasvatanud endale rohkem juuri. Võibolla üldistusena võiks välja tuua, et selgemat mõju on avaldanud R-Grow kahekordne doos, et ühekordse doosi korral olid need mõjud pigem tagasihoidlikumad. Tervikuna võib öelda, et praktilise metsanduse jaoks tegelikult selle esimese 3 aasta põhjal ei ole selget kokkuhoiu kohta, on ta siis kultuurihooldus või kui me mõtleme nende piirmäärade peale, millal me saame lugeda metsa uuenenuks. Ja veel kord ma tõesti rõhutan, sest tihti peale ikka kuuleb sealt, et te panete seal seda väetist, ei pane väetist, me ei tõsta mulla viljakust, et see on üks võimalus, kuidas on võimalik täiendavalt siis taimede kasvu soodustada, aga me ei saa panna R-Grow abil vähemalt selle esimese 3 aasta jooksul puid intensiivselt kasvama. Ja meie kogemus on tõepoolest sarnane Rootsi ja Soome kogemusega. Nüüd kindlasti te mõtlete, et kui palju siis seda R-Growt Põhjamaadest kasutatakse, seda kasutatakse, aga ma ei ütleks, et see on niivõrd massiline, et kui me mõtleme Rootsi mahtude peale, et Rootsi istutab seal üle 300 miljoni metsataime iga aasta ja Toomas ütles väga õige number, et umbes 20 miljonit on seda siis aastas istutatud koos R-Grow biostimulandiga, siis pigem näitab hetke praktika, et seda kasutavad siis Rootsis pigem väikemetsaomanikud, kellel on seal 1-2 hektarit, kes teeb ühe raie ja temale võibolla see 100 eurot hektari kohta ei olegi niivõrd oluline, kui arvestada tervet raieringi, et miks mitte proovida. Aga pigem on suuromanikud, kellel on tõesti suured mahud, pigem ettevaatlikud ja viimase 3-4 aastu jooksul on tegelikult suurel hulgal käivitatud uusi teaduskatseid metsatingimustes, et mingis mõttes ollakse sellisel äraootaval seisukohal, sest kui me räägime ikkagi suurfirmadest Põhjamaadest, siis nende mahud ja see investeering või see täiendav kulu, mis sinna juurde tuleb, tähendab ikkagi küllaltki suuri rahasi. Ja tõepoolest, et me jätkame katsealal teadustööd ja eesmärk on siis jälgida eelkõige maapealset kasvu, jälgida ka seda, mis juhtub siis elurikkuse ja keskkonnaga ja mullaviljakuse ja mulla süsinikuga. Nii et kindlasti on siin oodata täiendavaid tulemusi. Ja need, kes on maaülikooli tegemistega rohkem kursis, siis maaülikool korraldab iga aasta detsembris konverentsi teaduselt praktikule ja ma kindlasti soovin teha seal siis ettekande, kus ma juba saan näidata 4. kasvuaasta tulemusi, mida me hakkame siin kohe septembris-oktoobris mõõtma, et aru saada, et kas see 4. aasta mõju või kasv on siis selle sama kasepotitaime näitel kuidagi veel selgemalt avaldunud. Nii et mina tänan teie tähelepanu eest, et küsimused on igati oodatud. Slaidid on pärast avalikud ja kellel on huvi, siis need lingid ja materjalid on siin täiesti olemas ja pärast tagant järgi vaadatavad. Aitäh, Reimo! Nüüd on aega meil küsimusteks, et võite tõsta käega märku anda, kes soovib küsida või võite kirjutada vestlusesse, et siis lasen teid eetrisse. Nii, Harri. Ei, peaksid saama vist rääkida. Tervist, on mind kuulda? Jah, sind on kuulda.
Et väga, väga põnev oli. Aga kas ma ei pannud tähele, et miks pärast tavajuurset kuuske ei olnud variantides või siis potlus põld kuuske? Aitäh. Jah, see avajuurset kuuske ei olnud meil selles valikus. Miks ta nii läks? See oli selline ühine konsensus, et vaadata eelkõige antud juhul siis kuuse potitaime, mis on võibolla, ma ei tea, see on praktikute tagasi side, et on ta tundlikum või mitte tundlikum, aga kuuse ja avajuurse taimega meil katseid või siis uuringuid ei ole käimas. Nii, Eduard küsib vestuses, millal on hea aeg tellida vääristamist ja kes seda osa, kas seda katab ka osaliselt riik? Nii, ma võibolla päris täpselt ei saa küsimuse sisust aru, et kas sa Kristi? Ma arvan, et Eduard võib mind parandada, aga kas see mõte on selles, et millal seda kõige mõistlikum panna on ja kas seal on riiklike toetusi, et arvavad kasutada? Panna ikkagi istutamise ajal, jah. Ta siin ka kirjutab järgi, et istutad sa kevadel või sügisel, et see preparaat läheb koos nii-öelda taimega sinna istutusauku. Ja riiklike toetusi hetkel ei ole selle kohta. Hiljem seda siis ei ole mõistlik enam panna, et kohe alguses või istutad, et hiljem vist on mulda panna juurde juba keeruline. Noh, pigem on jah, et ta läheks võimalikult lähedale sinna taime juurtele, sest kui me sinna peale poole paneme, ta on niivõrd aeglaselt nii-öelda lahustuv või lagunev, et võibolla see efekt on seal allpool suurem, kus juured paiknevad. Ja chatis on meil veel küsimusi, et kas on olemas võrdlust biostimulandi ja lämmastikväetise mõju vahel või mingit hinnangut? Jaa, on täiesti olemas, et meil on käimas üks teaduskatse, mis ei ole otseselt selle projektiga seotud, aga meil on Elva lähedal üks katse, kus me siis oleme tegelikult läbi mänginud väga erinevaid kombinatsioone, kui me oleme siis istutanud uue metsa ja tõepoolest, nii nagu ma siin ettekandes ka rõhutasin, et väetistabil me tõstame või parandame mulla viljakust ja lämmastikväetised ja lisaks ka veel väikekogus fosforit on päris oluliselt parandanud siis kultuuri kasvu, et kui ma nüüd ei eksi, siis kolmanda aasta möödudes oli produktiivsus või siis süsiniku sidumine kaks korda suurem kui kontrollala, kui me kasutasime mineraalset lämmastikku ja mineraalset fosforit. Selle kohta on ka magistritöö eelmisest kevadest, nii et sellega on võimalik tõesti tutvuda. See on selline küsimus, et katsaeg, eks siis see kolm aastat on olnud üsna lühike, et kas võib juhtuda, et Argro kasutamisel puidu kvaliteet hoopis langeb? Ma pigem arvaks, et ta ei lange, sest jällegi me kasutame olemasolevat mulla viljakust, me ei vii sinna mitte midagi juurde, et jah, meil on teadmine siin Põhjamaa riikidest, et kui me intensiivselt lämmastikuga väetame, siis tulevad suured aastarõngad ja see puit ei ole siis enam selliste omadustega, kus ta võiks võibolla sobida seal ehituspuiduks, et antud juhul me mullaviljakust ei tõsta, et me ei pane puid nii kiiresti kasvama. Aga jällegi, ega me ei tea, et see on kolm aastat uuringuperioodi ja me alustasime täiesti nullist. Praegu ma rohkem küsimusi ei näe. Kas keegi tahab mikrofoniga küsida, et võib ka käedusta, siis ma saan sõna anda.
Aga kas Toomas äkki sina kommenteerid nüüd RMK seisukohta või lähenemist selle 3 aasta tulemuste põhjal? Võin seda teha küll, et meie jaoks oli see katse kinnitus võibolla ühtipidi sellest, et tasub ikka ise järgi proovida, et kui rootslased või soomlased ütlevad, et mingitel juhtudel väga hea tulemus, siis me nägime, et jah, mõju on olemas, aga metsa uuenemise faasis selle 3 aastaga, kui see on absoluut arvudes on see kõrguskasv väga väike, et siis metsa uuendamise etappis praegu ta ei anna meile seda efekti, et me hakkaksime seda nüüd edasi istutamise käigus kasutama. Ehk siis vastus on, ei hakka praegu kasutama. See on aus vastus. Küll aga on mul endal ja meil väga suur huvi, mis nüüd ikkagi 5 aasta jooksul, et kui teatud juhtudel on juurekava 1/3 võrra suurem, siis on kõik eeldused loodud selleks, et järgneva paari aasta jooksul seal juhtub ka midagi märgatavalt. Et need järgmised aastad on väga, väga olulised. Juhul, kui neid taimi vaadata, siis sa visuaalselt saad aru, et need 2 doosiga taimed on natukene nii-öelda lopsakamad ja näevad võibolla natukene paremad välja, aga praktiliselt see minule seda ei anna, et me saaksime oma tegevusi siis korrigeerida, et vähem hooldada või vähem istutada, et hetkel seda teadmist ei ole. Ja järgnevad aastad on siis need, kus me ootame uusi tulemusi, aga tänane teadmine, et mõju on ja 2 doosiga just on see kõige suurem mõju, oli hea teadmine ja tegelikult päris põnev projekt arvestades ikkagi seda reemu, kust me alustasime, et päris täpselt me ikka ei teadnud, mis asi see on ja katsetanud me seda ei olnud ja teeme seda rohumaal ja ettevaatlikult, et tegelikult mõelda praegu tagasi siis väga kihvt projekt ja tulemused täiesti ägedad. Nii, tuli küsimus, et erinevus töödeldud taimede kontrollala vahel võis täheldada 2 doosiga töötuse korral. Kas sellest võib järeldada, et töötuse arvu kasvades on stimuleeriv mõju suurem? Ehk siis kui panna veel juurde, et kas siis saame veel suuremat puud? See on hea küsimus. Ma olen sellest rootslastega palju rääkinud ja nende nii-öelda järeldus on see, et vaadata taime algsuurust, et nad on siin viimase aasta või paari jooksul ka oma katseid ja labortööd või labor nii-öelda katseid edasi arendanud ja selle kogu see paika sättimine ei ole niivõrd selge veel, et raske öelda, et kui me paneme veel rohkem, et sealt avaldub mingisugune tugevam mõju, et pigem on ikkagi see, et kui palju seal siis neid vabu ressursse on ja selle elvakatse taustal, mis on pisut selline põvakartlik, me näeme, et kui ikkagi tuleb põvaperiood, siis niiskuse puudus on võibolla isegi, et olulisem nii-öelda tegur sellistel kasvukohatüüpidel. Et see on tegelikult hea küsimus ja me oleme siin mõelnud, et sellisel väiksemal skaalal seda läbi mängida või läbi proovida. Miks mitte, et antud juhul ma täpselt vastus sellele ei oska anda. Ja järgmine küsimus, et kuidas oli puitumisega, et kas külmakahju ei olnud? Ei olnud, et jällegi, et jah, kui me kasutame näiteks mineraalset lämmastikku, siis puud võibolla ei taha oma kasvu ära lõpetada. Aga antud juhul, jah, me kasutame olemasolevat mullaviljakust ja see paneb siis nii-öelda piiri. Et siin jah, sellist asja me ei täheldanud. Ma võibolla taustaks võin veel siin täiendada, et tegelikult see preparaat ei ole kasutusel mitte ainult siis metsakultuuri või uue metsa istutamisel, vaid tegelikult ka metsataimlates, et vähendada metsataimlates
lämmastikväetise negatiivset mõju, kus need kasutatakse üsna usinalt. Rootsis on minu teada üks taimla, kes on läinudki ümber ainult dargrow kasutamisele, ehk siis ilma igasuguste mineraalväetist, et ta kasvatatakse metsataimed välja. Me tegime siin ühe väiksema katse siis ühes taimlas ja meil õnnestus dargrow siis selle taimla variandiga, mis ei ole graanuli kujul, vaid on siis nii-öelda kontsentraadina, tuleb ta veega läbi segada. Et meil õnnestus kasvatada sellise väikse katse korras kasetaimed nendesse minimaal nii-öelda mõõtmetesse või kõrgusesse, et on küll võimalik ka taimles seda kasutada, aga minu teada on see piirav faktor ikkagi hind, et ta on ikkagi oluliselt kallim. Siis on küsimus, et kas erinevate kasvukohatüüpide ja mullatüüpide korral võiks stimulandi mõju olla erinev? Võiks olla. Me nii nagu alguses me enda jaoks kaardistasime, et me teeme seda seal, kus metsaseadus ei kehti, vaid me ehitame sellise teaduslikul põhineva katse üles endisel põllumaal. Meil on mõned katsed veel siin, meil on ka näiteks sanglepa mätastamisel käimas üks KIKI projekt, kus siis lõplikud tulemused peaksid selle aasta sügiseks tulema. Et jah, me näeme seal teatavaid erinevusi, aga see nõuab vähemalt siis selle sanglepa näitel natuke analüüsi, et kus see mõju on siis selgem ja tugevam. Et kahtlemata kasvukoha tüübil on kindlasti oma mõju. Ja kui me mõtleme selle peale, et me ei tõsta mulla viljakust, kui me lähme siis vähem viljakamatele muldadele, me stimuleerime seal juurte kasvu, aga kui taimel pole sealt ümbritsevast keskkonnast midagi võtta, siis võibolla see mõju ei ole nii selge, et neid hypoteese on erinevaid. Ja kui vaadata Põhjamaade tulemusi, siis kohati ma isegi ei saa aru, et mis tingimustest ta töötab ja mis tingimustest ta ei tööta. Et võibolla oluline või olulisem on see, et me võrdleme võrreldavaid asju, et kui me tahame kuskil konkreetses kohas seda mõju teada saada, et me ehitame üles katse, et need tulemused oleksid võrreldavad. Kas on mõni küsimus veel, et endiselt saab käega märku anda? Või Toomas saab kommenteerida midagi? Küsin, Reimo, sa mainisid taimlaid. Ma saan aru, et rootslased on siis arenenud sellega sinnamaale, et seda preparaati ei lisata enam metsas, vaid see väike toos siis pannakse kaasa taimlas, kui on poti taim sinna konteinerisse. Ja on siis ka istutusmasinad, mis panevad selle toosi siis kohe, vähemalt arendasid seda, et kas sa oskad ka seda poolt natukene kommenteerida, kuhu rootslased on siis sellega edasi jõudnud? Jaa, et eesmärk on võibolla taimlas siis kahes suunas, et kõigepealt kui me kasvatame taimlas taimi, me peame ühe aastaga nad kasvatama teatud mõõtmeteni. Ja meie hetke praktika on see, et me kasutame siis väetisi, mineraalseid väetisi. Et kõigepealt siis taimlas likvideerida mineraalväetised ja asendada see siis selle sama orgaanilise lämmastikuga. Et see leostumine, mis taimlas tekib, et seda siis vähendada ja eelkõige selline keskkonnavaatest nii-öelda lähenemine. Aga tõepoolest, see järgmine arendus või suund on siis selline, kus siis see taim, mis läheb metsa, kui ta kasvatatakse potis, siis eelnevalt on see turvas juba selle biopreparaadiga läbi segatud, ehk siis see sama preparaat on olemas juba selle sama poti sees. Ja ma ei oska öelda, kui kaugel need arendused jõudnud on, aga sellised suunad on võibolla sellised, kuhu nad tahavad liikuda, et võimalikult vähe neid erinevaid tegevusi oleks metsas, sest teisipidi, kas meil on alati kindlus, et see istutaja paneb selle preparaadi sinna istutamisauku, et antud juhul katse rajasime meie ise, et meie enda
doktorandid, teadurid ja ka mina osalesin katse istutamisel ja see preparaat läks sinna auku, aga vähemalt praktikud siin erasektorist oli see tagasi seda, et kui noh, see tähendab seda, et tuleb rohkem maksta, aga siin oli arvamus, et ta valab mul selle sinna metsa alla ja küsib selle raha, et ta ei viitsi seda teha, et pigem neid kohti vältida, kus on see inimfaktori mõju sees. Et seetõttu on ka see taimla pool, mis see taimla arendus seal Rootsis edasi liikunud. Sest töö metsas on kallis ja läheb kallimaks. Hetkel rohkem küsimusi ei ole tulnud. On veel 10 sekundit. Jah, ma võin siis võibolla siin veel taustaks rääkida, et tegelikult see suurem plaan, et metsandus on see, kus siis nii-öelda kõik see sai alguse, aga me teame, et Euroopas või Euroopa Liidus on siis eesmärk igasuguseid keskkonnamõjusid vähendada. Selline suurem nii-öelda plaan või lähenemine on põllumajandus, et põllumajanduses me kasutaks siis nii-öelda loodussõbralike maid nii-öelda vahendeid, kuidas toitu kasvatada. Et kindlasti põnev arengusuund ja loodetavasti on siin selliseid suuri tulemusi lähia loodata. Väga nõus, et see kindlasti ei ole ainult metsanduse teema, et see läheb ka laiemalt väga oluliselt maakasutusse juurde. Nii, aga ma arvan, et me võtame siin väikselt otsad kokku, et suureid täht kõikidele küsijatele ja suureid täht muidugi Reimale ja Toomasele, et seda projekti olete võtnud arutada ja Reimale olete võtnud seda läbi vedada. Ja kordan veel üle, et tänane seminar on salvestatud ja jagame ka seda salvestust ja slaide hiljem kõikidele osalejatele, ka saate edasi jagada kolleegidele. Et ja kui edaspidi küsimusi tekib või ka mingid mõtted, et siis nii RMK, kui ma usun ka maaliga, on kindlasti väga valmis kõik asju edasi arutama. Aga omalt poolt, ja minu poolt veel... et kohtume järgmistel seminaaridel või konverentsidel või siis isegi metsas, et siis vaatame järgmistele teadusprojektidele otsa. Ja minu poolt ka selline võib-olla soovitus, et väga tore oleks, kui sa saaks selliseks traditsiooniks ja nii-öelda tutvustaks neid teadusprojektide tulemusi otse praktikutele, et nad ei läheks kuhugi sahtlisse ja ei jääks kaduma. Eelkord suuret aitäh kõigile ja ilusat päeva jätku teile. Nägemist! Nägemist!